Sab manu ke salam aru Nagaland TV Express samachar te swagat kuri ase. Ami Chipen Khung, etia khobor janai dibo. Ganjang Akhen aru Rekuri busti khan te buffaloes laga mot to 100 opor uthishe. Sorkar para janwar laga mot to hemorrhagic septicemia ase koi kena janai dia ase ami. Aru hoilebi etia tak janwar laga mot to rukhabole napari kena ase. Keep Our City Clean Together We Can organization para September 28 te cleanliness awareness campaign Northfield School para ayojan kurishe. Convener para speech te koishe organization to campaign ayojan kuri kena manu khan ke jaga sapha rakhibole educate kuri ase. NSCN-IM laga ekta chiti likhia social media te phelai ase koi kena jani paishe. Etu chiti te NSCN-IM para bosti laga chiefs, gaon bura aru Nokte Wangcho aru Tirap laga Dansta Jati Changlang aru Longding districts laga president aru panchayat members khan ke 29th to 30 September te meeting ekta lobole matishe koi kena jani paishe. Tuensang district under Shamator Chesori Assembly Constitution by polls to 30th October 2021 te lobole ase. Etu constituency laga seat to khali hui jaishe, Toshi Wungtung laga achanak mot hua piche te Election Commission of India para Tuesday pura desh te Assembly aru Lok Sabha by polls to October 30, 2021 te lobo koi kena janaishe. Konyak jati khan para Tuesday din Luang Ong Mo Puja Konyak Community Center Purana Bazar te manaishe koi kena janishe. Luang Ong Mo to kheti bari laga bhal harvest hua khushi janai dia laga puja ase aru khandan majute atma aru mon mili kena thakibole laga puja ase. Ao Senden para Pradesh Sorkar ke Mokokchung Power System Improvement Project, Power Grid Corporation of India Limited, PGCIL para sanction kuria opor te samay na phelai kena juldi sai dibole binti kurishe. Bukubudo Puki Khe Loji under te Chanda para 25th aru 27th September 2021 te Bukubudo town para loi kena Gasha Junction rasta to banaishe. Etu rasta to 13 kilometers nishina hobo aru kharcha sob Chanda laga donations para uthaishe. Officers Hill Kohima Colony TD Stadium te free anti-rabies vaccine drive manaishe. Etu drive to Kohima Municipal Council aru Chief Veterinary Office Kohima para loi kena World Rabies Day laga naam para manishe. Zeliangrong leader Athuan Abonmai Muraitia opor te Joint Action Committee, JAC para 48 ghanta karone Manipur te general strike rakhibo koi kena janaishe. JAC para arop janaishe National Highway 2 Imphal Manipur rasta aru National Highway 37 Imphal Jiribam rasta 24 ghanta Wednesday din, Wednesday rati para statewide general strike rakhibole ase koi kena janai dishe. Ministry of Housing and Urban Affairs aru Ministry of Youth and Sports para Smart Cities aru ULBs khan ke program ekta 75 year of India's Independence karone ayojan kuribole janaishe. Etu event tu 27 September para shuru kuri kena 3rd October tak thakibo koi kena jani paishe. Department of Animal Husbandry and Veterinary Services Dimapur para Society for the Prevention of Cruelty to Animals, SPCA Dimapur logote collaborate kuri kena 28 September World Rabies Day commemorate kuri kena Government Middle School Ao Dangan Basti te free rabies vaccine kuta khan ke dishe koi kena janaishe. Delhi University laga poila cut off list to October 1 te release hobole ase, aru DU laga admission process to October 4 te 10 baji para shuru hoi kena October 6 tak hobo koi kena janaishe. Etu sal to 70,000 seats opor te admission lobole kishim kishim courses te admission pabo koishe. 28-year-old duibar national gold medalist taekwondo khilari ekjon ke giraftar kurishe West Delhi para 100 opor chori laga ilzam te. Giraftar hua manu to Suraj alias Fighter ase. Delhi Police para huda hudi kura homoi jani paishe Suraj aru duita associates khan 2.5 kilograms sona saman aru mobile phones sabzi mandi jaga para chori kurishe. Manpada Police pra Dombivli gang rape case opor te janaise, tai khan technical evidence opor investigation rakhi kena jabo. Etia tak 33 kalatkar ke police pra giraftar kuri kena ase. Police koise kalatkar kunba pra maiki ke balatkar kura samay video bana logo call details aru chats ke evidence nishina cholabo koise. Prime Minister Narendra Modi pra Tuesday te climate resilient technologies ke adopt kuribole laga bhabna te mass awareness phelabole karan mass trades, khas trades thakia laga 35 Crops program dedicate kurishe. Etu program tu All Indian Agricultural Research Institutes, State and Central Agricultural Universities aru Krishi Vigyan Kendra pra organize kurishe. Cyclone Gulab laga impact East, Central aru Southern India pra dosta Pradesh upor te bishi dikhi pai ase. 24 ghanta te Maharashtra laga alag alag jaga te borkhon barish giria dikhi paishe. IMD pra Tuesday te Madhya Pradesh, Maharashtra te red warning janaishe. Etu karan janta khan ke action lobole nivedan kurishe. Union Home Minister Amit Shah Tuesday din National Disaster Management Authority laga 17th Foundation Day te kotha kura homoi janaishe. NDMA pra SDRF aru NDRF logo mili kena 17 years bhitor te disaster management laga itihas banai luishe. Minister pra bhi Aapda Mitra Community Volunteer Program 350 disaster prone districts khan te banai kena rakha janaishe. Health experts khan pra dengue laga notun variant ekta 11 Pradesh te dikhia janai paishe. Etu dengue variant laga majo te DENV1, DENV2, DENV3 aru DENV4 dengue virus, DENV2 strain D2 to sabse biya wala ase aru etu hoile internal bleeding aru shock bi hui kena janaishe. Tamil Nadu Chief Minister MK Stalin pra aji Tamil Nadu Police Museum inaugurate kurishe. Tamil Nadu Police pra etu museum shuru kuribole rupees 6.47 crore phelaishe. Police Museum to Old Police Commissioner Office te kishim kishim saman khan showcase kurishe. Border Security Force pra International Border Akhnoor, Jammu te ekta dangor search operation kura samay te operation team BSF pra bag ekta te pistol charta, heroin 1 kg nishina aru nakli Indian currencies 2,75,000 ghas te chupai thaka paishe koi kena janaishe. To etia nimite Express Samachar te mani thakibo, sab manu Nagaland TV sai thaka na bila dhanyabad. Welcome to St. Joseph University, where our vision is to learn, discover, create, and innovate. Our university comes with a state-of-the-art infrastructure where we offer chemistry lab and engineering lab, life science lab, physics lab, zoology fieldwork, and many more. Come and be part of one of the leading universities in the Northeast.